Bu bir ameliyat mı, bir işlem mi? Ne kadar sürüyor? Koah balon tedavisi genel anestezi altında yapılan bir işlem. Küçük düzeyde sayılabilecek bir ameliyat da diyebiliriz. Ancak herhangi bir dışarıdan kesi, yara izi olmayan tamamen endoskopik yöntemlerle yapılan basit bir işlem. Teknik olarak hastayı genel anestezi altında uyuttuktan sonra uyutma tüpünün içerisinden flexible bronkoskop dediğimiz video kameralı sistemle hava yollarının içerisini öncelikli olarak gözlemliyoruz. Burada biriken, hali hazırda oluşmuş balgamları, hava yolunun dediğim gibi tıkanmasına, rahat nefes alıp vermesine engelleyen partikülleri ilk aşamada buradan bir temizliyoruz. Eş zamanlı olarak da buradaki bu partiküllerden örnek alıp, balgam örneği alıp içerisinde herhangi bir patojen var mı yok mu onun incelemesini yapıyoruz. Ardından da yine bronkoskop yardımıyla balonu hava kanalcığının içerisine ilerletip bu kanalın içerisinde indirip şişirerek buraların tek tek tüm bronşların içerisine girecek şekilde indirip şişirerek buraların yeniden düzenlenmesini, remodeling haline almasını sağlıyoruz. İşlem genel olarak teknik olarak basit bir işlem. Ancak hangi bronşta hangi çapa uygun bir balon kullanılması gerektiği, balonun basıncını ne düzeyde ayarlamamız ve goblet hücreleri hangi düzeyde parçalayabileceğimizi bilmek adına da deneyim gerektiren bir işlem. İşlem sonrası ilk gün önlem amaçlı hastalarımızı yoğun bakımda takip ediyoruz. Ertesi gün bir günlük servis takibi sonrasında da taburculuğunu sağlıyoruz.